Oke, selamat tengah hari kawan-kawan. Oke, hari ini kita tidak cover lagu, tapi saya akan ajar cara-cara membuat hinava. Oke, menggunakan ikan. Tahu kan hinava? Oke, banyak kawan-kawan post di Facebook di mana boleh dapat hinava. Sebab orang tidak tahu cara-cara buat hinava. Kan, sebenarnya buat hinava ini senang. Dia cukup senang. Bahan-bahan dia pun simple saja. Tapi kalau tidak tahu susah juga kan. Oke, pertama kita mesti ada ikan. Sebenarnya untuk buat hinava, ikan yang sesuai adalah ikan yang bau hanyir. Yang hanyir dia kuat. Saya gunakan ikan tuna. Dia punya bau kuat. Jadi bagi saya, dia punya rasa ikan, dia terasa setelah buat hinava. Oke? Tapi bagi siapa-siapa yang mau makan hinava, bukan mau dia punya hanyir, hanya mau rasa ikan dia macam ada kenyal-kenyal sedikit kan. Dia mau rasa hinava saja, cantum biasa. Hanya menggunakan ikan basung. Ataupun orang bilang sardin. Kan, sardin ke basung dia oke. Dia senang. Dia punya rasa, dia tidak terlalu kuat. Tidak perlu perah dengan apa, tidak perlu tuang cuka pun tidak masalah. Oke, tapi dengan saya insap tadi ini, kalau macam ada siapa-siapa yang mau menggunakan ikan tuna juga, tapi mau hilangkan dia punya hanyir, pertama sekali, siram dengan cuka. Lepas tu, letak garam, sekurang-kurangnya 1 sudu. Gaul-gaul sekejap. Kan, gaul-gaul sekejap. Lepas tu kasih cuci dengan air bersih. Cuci dengan air bersih. Lepas tu setelah dicuci dia akan jadi macam ni. Dia punya warna dia tidak lagi seperti ikan fresh yang warna merah. Dia sudah masak oleh cuka. Okey. Tada! Magic kan tiba-tiba ada sarung tangan. Okey. Bahan-bahan seterusnya selepas ikan. Okey. Bahan-bahan seterusnya senang saja. Untuk buang dia punya hanyir lagi, untuk mau kasih kurang lagi dia punya rasa hanyir, kita perlukan halia. Oke, halia sama ada potong dia panjang-panjang atau potong macam ni. Untuk orang yang suka makan halia atau yang tidak suka makan halia, potong macam ni dia senang. Oke, senang mau dipilih. Kan? Tapi ini dia syaratnya hanya untuk buang dia punya hanyir. Tapi kalau makan ini halia juga bagus. Sebab kalau makan dengan ikan mentah macam ni, dia apa yang dijadikan hinava macam ni, makan dengan ni dia okey kan, dia buang angin. Kan? Betul kan? Nah, betul itu. Betul lah kan. Okey. Lepas tu dia mesti ada bawang merah. Saya tidak menggunakan bawang lain. Saya hanya menggunakan bawang merah. Okey, ada orang suka bawang campur dengan bawang putih kan. Saya tidak. Bawang merah ataupun bawang besar ataupun bawang bombay. Okey, itu. Okey, seterusnya ni tomato. Kan? Bagi yang tidak suka makan tomato tu, orang yang rasa-rasa dia tidak mau pakai tomato, pakailah mangga. Kan, tahu kan mangga? Tutup cincang-cincang mangga tu letak ke dalam sana. Tempo puasa mangga lagi kan sebut. Kan. Okey. Ini tomato. Berapa biji pun ikut suka kamu saja. Kalau suka makan tomato. Lepas tu dia ada limau. Oke, saya soalnya menggunakan limau kasturi. Tapi yang menang tidak limau kasturi, saya menggunakan limau kapas. Limau kapas dia punya bau lagi kuat. Oke. Lagi satu, cili padi. Cili padi saya sengaja potong-potong macam ni. Potong macam ni. Supaya orang yang tidak suka makan terlalu pedas, boleh asing-asingkan cili padi ni. Bagi orang yang suka makan pedas tu, ambil cili dia, picit sendiri. Hancurkan sendiri. Boleh kan? Itu sengaja. Oke. Oke, langkah seterusnya. Oke, paling senang kan? Jadi jangan lupa juga garam dengan Ajinomoto. Oke. Mula-mula, nah ini ikan kan. Nah, inilah ikan. Tengok ikan? Yang sudah kena potong-potong kan? Tapi kalau mau hiris ikan ni, dia kena halus. Oke, kalau mau ikan ni dia kena halus supaya dia punya rasa tidak terlalu kuat. Walau macam mana pun dia suka kena perah limau, kalau dia tidak dimasak, dia memang ada rasa rasa hanyir. Kan dia rasa hanyir lah. Oke, jadi senang saja. Cara buatnya senang saja. Oke, sudah ada ikan macam ni, sudah cukup bahan-bahan dia, hanya tinggal campur. Oke, campur macam ni saja. Oke, bawang merah tu kan. Bawang merah. Oke, ini dia punya halia kan. Halia saya sudah hiris-hiris tadi, kasih nipis-nipis dia supaya senang lah. Yang makan pun senang, yang tidak makan pun senang. Kan? Jadi halia tu tidak perlu terlalu banyak, sebab nanti dia punya pedas halia pun lain juga kan. Jadi dia punya rasa ikan nanti tiada. Oke, jadi ini. Oke.
Sudah campur-campur dia macam ni semua. Nah, senang kan pakai tangan? Harus sarung tangan kan? Bersihkan. Oke, lepas tu kasih masuk saja. Campur saja semua bahan-bahan dia. Oke. Bahan-bahan dia kena campur-campur saja. Saya sengaja potong itu bawa ini tomato besar-besar. Sebab saya suka makan tomato. Kan? Bagi yang tidak suka makan tomato tuh, tidak payahlah. Tapi paling bagus kalau ada mangga. Oke, campur mangga dia lagi cantik. Dia lagi sedap. Oke, dia punya asam daripada tubuh mangga. Oke, lepas tu dia akan berair. Rasa dia pun memang dari asli dari buah mangga lah. Kan dengan ni apa? Dengan ni limau. Oke, lepas tu limau ni lah. Limau. Nih. Wah. Wangi oh. Wangi kan? Tengok. Hidup. Wow, wanginya. Oke. Oke. Ini juga limau ni juga selain dia apa? Selain dia kasih wangi. Limau ni juga dia apa? Dia kasih masak ni apa? Masak ni isi ikan. Oke. Limau ni sama juga dengan apakah? Dengan cuka. Dia bagi apa itu? Ikan ni isi tu ikan mentah tu masak. Kan? Tapi janganlah terlalu banyak. Kan? Ini lebih kurang 2 biji limau saja saya letak tadi. 2 biji limau. Jadi okeylah. Kan? Okey. Jadi untuk bagi macam ni, orang selalu tanya, kenapa? Kenapa dia berair? Letak air kah? Tidak. Tidak perlu letak air. Air sendiri keluar daripada isi ikan. Okey? Tidak perlu letak air. Kalau dia diperapkan dalam masa 1 atau 2 jam macam tu, hinaba ni akan berair. Ada air. Dia akan keluar air. Okey? Lepas tu, ni. Cili padi yang saya bilang tadi. Masukkan je lah berapa banyak kamu suka. Kan? Yang suka makan pedas tu, masukkan pedas-pedas dia. Kalau macam yang semua orang rumah tu suka makan pedas, cili padi itu tumbuk saja, kasih hancur. Oke, kalau macam ni, tidak. Oke, jadi kalau macam ni, orang yang suka makan cili padi itu, yang suka makan pedas, picit sendiri di piring. Kan? Oke, lepas tu, kita kena masukkan, nih. Ini. Dia punya bahan-bahan dia. Susah buka. Oke. Letakkan perasa. Oke, letakkan bahan-bahan dia yang penting secukup rasa. Oke, untuk hinaba nih, kalau dia punya rasa dia punya masin kurang, dia tidak apa? Dia tidak berapa sedap dimakan. Kan? Sebab hinaba nih dia bukan dimakan mentah. Dia makan menggunakan nasi ataupun apa-apa saja kan. Tapi kalau macam rasa-rasanya kamu mau jaga kesehatan, mau kurangkan manis, mau kurangkan garam dalam makanan, kurang aja, tidak masalah. Oke, tidak masalah. Oke, sekarang macam ni, kan? Senang saya kan? Jadi lepas ni tidak perlu lagi pergi cari-cari hinaba di mana-mana. Hanya perlu beli ikan. Beli ikan dengan halia, dengan tomato, dengan cili padi, dengan bawang. Itu saja. Oke, garam aji lemon itu memang ada di rumah kan? Takkan di rumah garam pun tidak, kan? Takkan hari-hari makan restoran kan? Kan. Oke, kita rasa. Tidak boleh. Kan tem puasa. Tengah hari lagi, mana boleh buka tengah hari? Jadi Tuhan marah. Wih, dia punya wangi, bau dia kan. Wow, menusuk bos, menusuk di kalbu. Sedapnya. Oke, inilah kita punya hinaba. Oke, sekarang kamu mau tengok tuh hinaba macam mana bentuk dia. Oke, kejap saya tengok kamu Oke. Inilah dia hinaba. Inilah dia itu hinaba kita. Oke, sekarang sudah tahu kan macam mana cara-cara buat hinaba. Jadi lepas ni tidak perlu mau beli-beli lagi. Oke, ada cukup bahan buat sendiri. Terlalu senang, terlalu simple. Bahan-bahan pun tidak banyak. Oke, ini kalau kamu buat puas hati makan. Kalau macam main beli kan, bukan bilang apa, kamu tidak boleh beli. Kan kalau untuk belajar tidak masalah. Tapi kalau buat sendiri lagi bagus. Kamu boleh buat banyak mana pun kamu boleh buat. Yang penting rajin. Yang penting kamu tahu cara-cara buat kan. Oke, sekarang nampak dia sudah ada air sendiri. Oke, ayah, lama lagi kamu buka ini.
Saya makan nih dia punya tomato. Saya makan ini. Kan? Oke, setakat itu saja kita punya apa? Kita punya persembahan. Jumpa lagi. Mungkin lepas ini kita kabel lagu. Oke. Salam pengagap.